Tere sõbrad, mina olen Arvo Kassin, olen köögis. Mul on ikka veel selle aastased sügiseid õunu. Tahaks neid nagu kuidagi ära raisata. Ja siis ma siia nüüd puhastasin ära 450 grammi õunu. Siin on mul, peaks olema 4 muna, olgugi te näete, 5, need on väiksed munad. Ja sellest ma panin 5 muna. Muidu 4 muna, jahu on siin mul kaalutud 70 grammi. Ehk 6 supilisku täit. Suhkrut on 80 grammi, ehk 6 supilusika täit. Soola ma panen ka näpuotsaga. Siis on soola, siis on hapukoort. On üks klaasitäis. Üks klaasitäis, ehk paljud küsivad, mitu grammi, see on 260 grammi ma kaalusin. 260 grammi on hapukoort, üks klaasitäis. Ja muidugi siis ma tahaks, kuna õuntega on tegemist, siis ehk paneks natukene kaneeli ka. No siit on mul mõte, võige meile ärritati mind üles kööginurgas, et tahaks teha nagu õuna vormi. Ja siis ongi, selleks on siin võid, on siin 50 grammi üldiselt. See on siis õunte praadimiseks, on siin või. Ja siis muidugi on siin üks, täna minul on ta 2 supilusuga täit, pruuni suhkrut, et see pidi ka siis õunte juurde minema. Või ja need ma praen, või pruunistan õigemini, pruunistan need õunad ära, eks ma siis natukene vist kaneeli panen ka juurde neile, natukene. See on siis nagu. Ja muidugi vormis siin on erinevad jutud, seal oli üks oli venekeelne, üks oli eestikeelne. Venekeelest ma loen niimoodi, et need õunad ma praen sellise panni peal ära või panen siia peale. Nüüd panen ära juba siis, mida kaduma ei lähe. Siis lähevad õunad, praen siin ära õunad. Ja nendest ma teen siis taigla. Oi, ma unustas ära, kohupiim läheb ka sisse. Näete, mul on siin, seekord on küll rosinatega kohupiim. Siin on kui 0,5 kilo. See läheb täpselt siia taigna sisse. Ja kui nüüd taigas on segatud, siis ma panen kallad sinna õuntele, praegult õuntele panni peale. Kallad siia peale selle taigna siia peale. Ja siis venekeelses jutus on, et veel natuke mõni minut lasta veel selle tule peal. Natuke veel nagu vest küpseda või mis moodi, mõni minut. Ja siis läheb alles ahju. Ja ta läheb siis 200 graadi juurde ja seni kui pealt läheb nii kergelt pruuniks. Ma selline mõte on mul ära. Asume tööle. Nii, näete, siin mul nüüd on või on siin pannil tulev. Ja ma panen siia sukkurt ka. Seda pruuni sukkurt me köödi. Ja see hakkab siin ilmselt vist sulama. Ühelt poolt ja teiselt poolt ka. Ma ei tea, kui õige ta on, kas enne kuumutada ja siis alles või magusa selle suhku sees, kui puuduvad kogemused. Aga noh, teeme siia kui niimoodi. Nii, ja siia ma alasin siis need õunad ka. Allan sisse. Ühelt poolt ja teiselt poolt, eks nad ole nii nagu kartuli praadiline. Nii väga täpselt saa siis nüüd teada, kus nad on siis nüüd rohkem praegult ja vähem. Üks nuudis võtab väga luura ja võtan selle kohe väiksemaks. Võtla päisa pehmeks. Nüüd siit peaks olema küll enam vähem. Võibolla tundub, et natuke õun on palju, aga õun on see, mille pärast seda kooki tehakse. Ja neil kui kasi. Ja kui need saab nüüd karamelliseeritud ja kuidas öeldakse, siis kallame siia peale taina. Vahepeal ma teen tainast. Siia ma siputasin nüüd peale kaneeli ka natukene. Nii ma vaatan, mis taga juhtub. Väiksel tulel mul
Ma loodan, et nad siin öeldakse, et klaasjaks muutuvad. Võib-olla nad muutuvad ka klaasjaks, ei oska ütelda. Aga siin nad nüüd küpsevad rahulikult, pehmemaks. Ma arvan, et nad nii peabki äkki tegema. Vaiksel tuled. Keerame neil teised küljed ka ja... See pann vist peaks olema 26. Pann peaks olema. Et see on natuke suurem. Et sellega läheb mu lahju ka. Muidugi üks asi on, et kuidas ta mu lahjust kätte saab. Sest siia vorm ongi seisneb selles, et nüüd selle praetu tõhutele kallatakse peale see tainas. Ma ei kujuta veel ette, milline see tainas on, kas ta on paks või vedel. Aga kohe ta selgub. Ma lähen nüüd kohe tegema. Aga see nii kaua siin haudub rahulikult. Ja loodame, et omad saavad juba head olema. Omad siin rahulikult hauduvad. Nii, ma panen tule ka põlema. Siis on nagu rohkem näha. Siin on ette mul munad. Ma toon selle lusika ka, millega hea segadaan. Siia munade juurde, siia võib panna ka törtsu soola tasakaaluks. Siia läheb suhkur. Nii, siia läheb ka see hapukoor. Praegust mul need õunad küpsevad pannil või karamelliseeruvad võibolla niimoodi. Näete, kuidas on mikser juhtab hästi. Ja siia läheb see kohupiim ka, siin on pool kilo kohupiime. Seekord on mul rosina kohupiim. Ja siis me paneme selle jahu lõpuks sisse. Selle sõelatud jahu. Ja peaks saama siis tainas valmis. Ja siis kui see on karamelliseerunud, siis me kallame sinna peale ja läheb ahju. Ahi läheb ka mul soojaks juba. Tundub, et see on siukene vedel tainassa. See on hea. Eelmine kord mul sõbrad kööginurgas ütlesid, et miks ma segan nüüd tall lusikaga. Et seda lusika kolinat oli palju. Aga seekord näete mul silikoonist ja plastmas nõu ja nüüd ei ole seda lusika kolinat. Näete, ongi nüüd ilus. Ja nüüd tuleb siit see jahu sisse teeluda. Ja ongi asi. Kohe see mikser segab ära. Küllati vedel tainas on. Tundubki, et see on sellukene. Mul on kahekordne ports. Nii et siin, kui te tahate väikest kooki teha, siis peab poole vähem seda kõike olema. Aga mina ei lepi väiksemaga. Ma ise mulle meeldib endale magus ja eks neid maguse sõpru mul ole veel. Nüüd oli vaja see tainas sinna peale kallata ja siis mõni minut hoida tulel veel ja siis seda pahju 200 graadi juurde ja see nii kui pealt on siis ilus pruun. Näete, tainas on sellukene ilus tainas. Nii. Näete, selline ta mul siis sai nüüd. Mul oli 25 minutit oli ahjust, oli liiga palju. Ma arvan, et 15 minutiga kindlasti saab valmis. Üksikud õunad näed isegi võibolla natukene põhja kõrbesid kinni, aga ma usun, et ta on hea, süüa annab ikka. Nii et pakun välja kuskil 12-15 minutit, mitte rohkem. Ma keerasin ta nüüd teist pidi, tagur pidi. Ja see on minu õuna vorm.